Amser I bori trwy'r papurau, ac mae'n neud ar chran chi, Ffion Williams, am Walford, Rhodri Williams! Croes athyn ni, pawb yn iawn, pawb yn barod. Tip-top. Hapus, tip-top. Yn eita, reit, Ffion, yn ddechrau gyda ti. Be sydd â ti ni? Fi wedi ffind o stori sy'n gweud bod rhywun mas yn Bryden wedi ennill 84 miliwn jackpot ar y Euro Millions. Efo na. All right, okay. Dwi'n gwybod wedi canfod dawel, ond... Pwy sy'n eisiau dod o'r wyliau? A wedyn y choes, ie! Ond i was, sneb wedi claim yr arian to. 84 miliwn. 84 miliwn. Am dyn nhw 180 o ddeddiau i claim o'r ffortiwn, neu byddai'n mynd i elusen arbennig. Ti'n be, pan nes ti sôn bod ti'n mynd i... O'n i'n trafod cyn y rhaglen, beth ti'n mynd? A ti sôn am yr stori yma. Mae gennau docyn yn ymhwrs. Dwi'n mynd i checio. Dwi'n mynd i meddwl sy'n Le mae'r pwrs? Le mae fe? O ie, dwi'n mynd i ddeud. Mae bag i. Oes, so falle na fideo. Falle, pam dyn nhw ddim wedi casglu'r... Wel, na, sa'n nhw'n gwybod bod nhw wedi ennill eto. So mae dyn nhw 180 o ddyddiau. A dyn nhw'n gwybod ble oedd y top? Wel, Rhydian Rhydian, Race to Find a Britain. So... Emma yw. Ceri edrych! Ie! 4 miliwn. Sa'ch chi'n hapus dy 84 miliwn? Bydde fe'n helpu. Bydde fe'n helpu. Bydde ni'n cael trafferth gwario hwnna, a dwi'n licio gwario arian. Ond bydde ni'n cael trafferth I fynd hwnna mewn blwyddyn. Ti'n prynu hyfrenydd? Mae'n da fi. Na, fydde ni'n prynu, na fydde ni'n rhentu pethau felly. Ys dim pwynt prynu nhw, achos mae'n gormod o ffwdan wedyn ni. Ti'n prynu un I fi? Ie, beth sy'n ti'n prynu? Dwi'n gwybod, swn i'n prynu dillad, a swn i jyst yn mynd â gwario. Dillad, lle ti brynu, lle ti gyflogi un o'r cynllunwyr enwog I wneud dillad I ti. Dyna fyswn i'n gwneud. A swn i'n mynd ar holidays, a swn i'n prynu car. Ceri Checor. Dwi'n mynd I Checor. Rai, Emma, nhw'n iawn gyda ti nawr. Rhywbeth am y cenion. Ie, yna stori fach yn Wales on Sunday am y cenion, a mae'n debyg bod pobl yn... Bod gen nhw fwy o ffydd yn yr acen Gymraeg, neu bod nhw'n trystio pobl efo'r acen Gymraeg, yn fwy na Albanwyr a Gwyddelod. Mae well gen nhw'r acen Gymraeg. Mae hwnna'n wir hefyd a bobl o Swydd Efrog, o Yorkshire a Geordies. Pobl ddim yn licio Scousers. Ddim yn trystio'r Scouser. O, di hwnna ddim bob amser wedi bod felly? Ond nhw'n trystio'r acen Gymraeg am... Na, maen nhw'n licio fo. Wel, na I ddeitha ti pwy sy'n deud bod o'n trystio'r Cymru. Yr seicolegydd, Dr Funk Papurau'r. Dr Funk Papurau'r, a mae hwn yn ôl rhyw arolwg. Findsyoucars.com. A lle dim deud hwnna heb ac yn Gymraeg. Findsyoucars.com. Yne? Yne? Ti'n gwybod yn enw eto? Findsyoucars.com. Na, dim yn enw yna. Sorry. Dr Funk Papurau'r. Waw, oce. Ych hoff acenion chi ta? Rod, pwy ti'n trystio ni falle ddim yn licio acen? Wel, dwi'n licio'r acen Gymraeg, dwi'n dod o Bari chanad, wrth gwrs, pan oedd Gavin a Stacey mor enwog what's occurring, ond dwi eisiau rhan ar Gavin a Stacey. Fe ddim rhaid I fi actio, jyst bod yn naturiol. Ti wedi bod yn Gavin a Stacey, dwi? Ydw, ie. Fi'n fan o'r acen yna? Ydw, fi'n dwlu ar acen Caerdydd, mae'n fab. Bari, mate. Bari, y wanol I Cardiff, right? O, right, mate. What's appertaining o'n warfer gweud yn Bari? So, o'n i bach yn siomedig. What's appertaining? Pan wedyn nhw what's occurring? Wel, na. Beth o'n i'n weid yn Bari oedd what's appertaining? Mae'n wir am deud hwnna. Dim joke di hwnna. Na, dim joke hwnna, hwnna'n wir. Emma, dy gas acen ti? Acen. Pwy wedi? Na. Sean Bailey. Dwi'n eisiau deud, dwi'n rhywbeth cas am rywun, ond os rhywun yn gwylio Birmingham? Birmingham, o fi. Birmingham. Tydi o ddim yn rhywiol. Geordie yn ôl y sôn, oedd yr un mwy o rhywiol. O, dwi'n licio Geordie, a nes i fynd allan efo rhywun o Sunderland unwaith, ac oedd o'n siarad yn neis. Oedd e'n siarad yn neis. Reit, Rhodri, newn ni offer gyda ti nawr, stori dy ti am... Wel, pêl-droed wrth gwrs, Chelsea'n ennill yr FA Cup, oedd y Caerdydd wrthos nesaf yn y play-offs yn erbyn Blackpool. Ond mae'r tymor yn dod I ben, dwi'n gwybod bod cwpan y byd yn ei hefyd, ond y drafodaeth mawr yw le mae chwaraewyr yn symud dros yr haf. A wrth gwrs, y stori fawr fydd I gyda ni drwy'r haf cyn bod rhywun yn symud. Manchester City, wrth gwrs, yn ariannog lot o arian yn nhw nawr, eisiau cael gwared yn Papurau'r a Stephen Ireland, achos bod nhw eisiau cael gafel yn Fernando Torres a Steven Gerrard. Ond dwi... Beth oedd yna?
So, o'n i'n cysgu. Mae na ffrindiau da fi. Mae na ffrindiau da fi sy'n agos i rhai'r bobl dwi wedi enwi. Right, okay. Scoop then. Fydde fe ddim... Mae Steven Gerrard falle'n edrych ar hyn o bryd i wneud rhywbeth bach gwahanol. Dwi'n mynd credu fydde cefnogwyr Lerpwl yn troi yn ei erbyn achos mae wedi bod yn ffyddlon dros ben i Lerpwl, ond dwi ddim wedi bod yn hapus y tymor hwn, a dwi'n gweld fe falle'n edrych ar Manchester City, bod nhw ddim yn y Champions League. Ie, ond yr arian sy'n Wel, na, ddim yr arian, y sialens. Mae wedi gwneud digon arian, dim ots. A dwi'n credu fydde fe'n symud i Lunden i ymuno a Chelsea. Dwi'n credu fydde fe'n gweld Manchester City fel rhyw fath o brosiect. So, dwi'n gweld Gerrard a Torres falle, neu un o'r ddau, yn falle mynd i Manchester City. Okay, Emma, ti'n ôl gyda ni ar Ffion, ti'n ôl gyda ni ar Diolch am y tro.